The perimeter of a triangle is 33 centimeter. The length of two sides are 15 centimeter and 10 centimeter. Find the length of the third side. Na. Perimeter chu ipi ti le kati tai. Oh. Perimeter chu triangle. Ka kiu din ahi chu. Perimeter in ti phat le boundary. Na tam. Chi triangle chu na. Hiche a ling jouse a boundary a line jouse hi perimeter kiti chu. Na tam. Ahi ta chu, the perimeter of a triangle is 33 centimeter ati le. Hiche jouse a boundary kan gom a le 33 centimeter ahi ati chu. 33 centimeter. Chule, the length of two sides are 15 centimeter and 10 centimeter. Na, length of two sides. Ahile khat lang hi 15 centimeter, khat lang hi 10 centimeter. Ahile chilang pa hi ijat ding tam? Nodoh thei a? Ha? Nodoh thei nailou. Nodoh thei nailou na. Ahile. Tua hi napa in 30, 50 napeh ta chu na. Cheng 10 a nehthei nakichoh a, abana 20. 20 a nehthei nakichoh kit le. Ijat um tam ta chu 50 la ko. 20 um chu na. So, 50 la a 20 um e ti chu ipi ti nahet o? Oh. 10 le 20 nagop chu na. 10 le 20 nagop ma, nagop chai phat na chu ipi nabol? 20 um e ti chu ipi ti namat doh ham? Oh. Gel ta, gel ta. 10 na nehthei nakichoh a, abana 20 a nehthei nakichoh kit le tua chu ijat nanei tam? 20 nanei na. Ahile 20 nanei chu ipi ti 20 chu nahol doh ham? 10 le 20 nagop na. 10 le 20 igop le ijat? 20. 10 le 20 nagop le 20. 30 na. 10 le 20 nagop le 30. 30 toh. 30 chu i nalo a, 20 namu. 50 toh gop kit ding. 30 chu 50 toh nagop ma le 80 ta chu la. Nagop ma le 80. Minus. Minus chu ladoh chu. Ahile ta 10 le 20 hi nagop ma le 30 ta chu na. Ahile chibang a chu 30 khu chilai te hi ipi bol da hai? Minus. Minus chu 30 is equal to 20. 20 nanei chu na tua hi. Ahile chibang a hi tua hi chi 33 um chu. Hichi athum kei a 33 um chu. Sum najah doh teni chu chibang chibang hin gel ta. Next ta. Chulai a 10 le 15 hi najah doh bangin gel ta o. Najah doh bangin gel le chun hilai a hi ijat, hilai hi aumdan pa chu. 20 aumdan pa chu chulai a hi hisap in lang bol pi ijat namu am? Na pencil chu kichoi lang lai chun ga khut ta. Ga khut ta ijat. Ga khut ta. Ijat na khut ta. Why does the middle level farmer live in? Hichi ta hichi kibol bang a khun na. The middle level farmers live Lai kibol bang a khun, chi jong bol ta. Hichi teni 15 le 10 hi, sum najah doh teni bang chun gel in lang, 33 hi, napa in sum 50 napeh bang chun gel in lang, ahile hichi lai um ding pa hi sum tua nanei, 20 nanei pa khu ding hun gel le chun khut in na khut tam che. Ni khut ta. Ipi le ipi nagop tai a chu? Na sum jah doh teni nagop chu na. Ahile chu na sum jah doh teni gom ta teni hi. Producing and selling of dairy product. Gom ta. Gop thei nailou ham? Nagop thei nailou. Is called dairy cooperative. Oh. 24. COOP. Teni 24 dong. Hoilai 24 hung de? Jih tang, gom tang. Jih lou hila chu gom ti 24 hung doh mong mong am? Why are fishermen Gom ta. forced to take Gom ta. Ijat hung doh am? Take up other occupations apart from fishing? approach to take measurement. Hichu 24 hi o. Gom lou hi la chu 24. 25 chu na. Ala ta chu ipi bol ta. Hilai pa hi ipi hol na de. Hilai question mark hi ipi hol na de. Lai question mark hi ipi hol na dam to he. Na sum nei chu lai a um den pa koi kati chu na. Bol ta to chun. Na sum nei um den pa koi ipi na hol na ham. Na man doh teni na gop ma. Abana, na pan na sum na pi jat na ko minus na bol chu na. Bol ta. The difference between landless laborers Bol lai ta. and middle level farmers is that the landless laborers are paid less, while the middle laborers make a good profit. Middle level farmers make a good profit. Ha? Define circles of debt. Define circle. Colder water. Define circle. Colder water season or colder water season or Plus ham minus ham? Colder water season or winter. Plus ham minus ham? Ang? Colder water season or winter. Hiche na thilbol chu ga vetsah nge khat ve. Hoiche na bol ham chu bol ta. Colder water season or Hoiche ham? winter, colder water season or winter. When the farmers, when the water season or winter. Dih nam? Season or winter. Dih nam? Season or winter. December to December to. Ijat tam ta chu? Eight bou um ta. Minus ham plus ham jih tang o. Hot weather summer, hot weather season. Ahile. Hot weather Achunga 33, anoiya 25 na. Hot weather season or summer. 3 minus 5 chu la. Season or summer. Kibol thei am? Hot weather season or summer. Kibol thei lou ja khat a kilah be chu na. Summer. Khat a kilah be le 13, 13 minus 5 chu ijat? To May. Advancing monsoon, advancing 8. monsoon or Ahile 3 chu 2 kisuh ta chu na. Rainy season. Ahile ta chu 2 minus 2, 0. Ahile tua hiche laiya ipi um ding ta? Ha? 8 um ding ta chu na. Ta chu an hol doh tai. Hilaiya hi 8 centimeter um ding ta chu na. Samo nang la. Ne thei tam tua chu. Ahi 8 centimeter ding ta chu na. Tun le lou in na bol thei ta dem? Ha? Tua hi chi sumang ding ta chu, tua hi achaina hi vet lou a nan bol ding nan changa. Rainy season, advancing monsoon or rainy monsoon. Advancing monsoon or rainy monsoon. Lang to ta. Bol ta. Vai bu na na bol ding. Na bol thei am ka vet ding. Na bol thei dem? Na bol thei lou ding. Ti dan a. Ti dan a na bol thei lou ding. Sit back ta. Rainy season or southwest. 33 ti to kati ka he kati tai. 33 perimeter chu na. Perimeter chu ipi to kati ka ham ja chu? 50 to kati ka chu na. Ahile 15 le 10 ipi to kati ka ta? Gel ta jo va ka hi no chu hai se le gel ta. 15 le 10 ipi to kati ka ta? Ha? 15 le 10 ipi to kati ka ham o? Le lou ta. Na sum ja doh teni to kati ka hello. Jo lai na sum ni thei nei kichoi kati na chu ipi te ta? 20 le 10. Hichu sum na ja doh hello. Na sum ja doh chu chu teni to kati ka hello. Na. Chuteni toh katekah chu na. Ahile, chuteni toh katekah le, aumdan chu la, ijat ta. Ijat nanei tai jo chu. 20 nanei chu na. Ahile 20 chu ipi toh katekah ta cha. Chulai a hi 20 chu ipi toh katekah ta ga ve te. Ha? 20 chu 10 toh 15 toh katekah. Ha? 20 chu nasum neidan pa hilou. Nasum neidan pa chu 10 toh 15 toh katekah kit. Ha? 20 chu nasum neidan pa toh katekah kit ham. Oh. Ha? Geloi ta, geloi ta. 20 chu ipi toh katekah ham o. Ha? 8. 8 toh chulai hung, 8 hung chu ta chu na. Ya ta. Nabol thei ta dem tun. Ha? Ahile tun khat ven thah sei nge. La 33 chu perimeter chu na. 33 ipi toh katekah tai. Perimeter hi chu kahet chu. Hiche 33 perimeter a chu 33 hi ipi toh katekah ham kati chu. 50. 50 chu ipi a kati ai. Oh. 50 chu ipi he kati ham kati chu. Ha? 50 chu ipi he kati ham. Napan sum napi he kati lou ham. 50 chu napan sum napi he kati chu na. Ahile ijat nanei thei nakichoh tai. 30. 10 le 20 anei thei nakichoh chu na. Ahile ijat nanei tai tua chu. 20 nanei chu na. Ahile, 33 hi ipi toh katekah tai. Chi, 33 kasei chu. 33 ipi toh katekah ham. 50. Ahile, 15 le 10 hi ipi toh katekah ham. 8. Hoilai chu 8 hung tin lou, tin na hoi se leng ngai tang o. 15 le 10 hi ipi toh katekah ham. Ha? 15 le 10 hi ipi toh katekah ham o. Sum a kijang doh ta. Chi ipi toh katekah ta. 50 toh katekah chu na. Ahile 15 le 10 hi ipi toh katekah ham. Akijang doh pa. Anjah na jah doh chu ijat ham. 20 le cheng 10 chu na. Chuteni hi akijang doh pa chu na. Ahile ijat nanei tam tua chu. 8 nanei, 8 nanei. 20 nanei chu na. 20 chu hilai a ipi toh katekah tai. Hilai a umlou lai pi chu umlou pa toh kitekah chu na. Ahile tua chu chulai a umlou pa hi nahol doh thei ta dem. Nahol doh thei ta dem. Nang bol le chu chulai a hi. Nang bol le chu. Oh. Chi hi sum kijang doh teni chu chu na. Chi hi 50 chu chu na. Ipi tin nabol tai chu chu. Gop ding. Aban le. Hung bol ta tun. Chulai na hung bol le chu. Ngai lou. Na pa le. Tua hi triangle chu chi. Langa 10, lai 15, chulai a pa hi question mark chu eiho lou le. Ala tu hung bol ta chulai a to na. Hol ta. Khat ve. Hol ta. Hot weather season or summer? Hot weather season or summer? The deciding factors. Hot weather season or summer? The deciding factors as Hot weather season or summer? Hot weather season or summer? Are climate. Hol ta. Hot weather season or summer? March to May. Climate and soil quality. Advancing monsoon or rain, Rainy season, rainy season. Nol lou nai lou. Monsoon or 25 na. Southwest monsoon or southwest monsoon. Aban la ipi ti bol ding ta. Rainy season or southwest monsoon. Achung langa khun, chi langa khun bol ta, langa khun. Southwest monsoon. He need to sell all his crops. He need to sell all his crops at a lower price. At a lower price. Minus ham plus ham. Adverse monsoon or rainy, adverse monsoon or rainy season, adverse monsoon or rainy season or south. Ijat tam ta chu answer. Southwest monsoon. Eight hoilam ham. Southwest monsoon. Bot ji tak. Southwest monsoon. Them mong mong tai.